जयगुरु संकित शतवंदना। ओम ब्रह्मानंदं परम सुखदं केवलं ज्ञानमूर्ति द्वन्द्वातीतं गगन सदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधि साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरु त्वं नमामि। जयगुरु समस्त भाई माँ मानू श्री श्री ठाकुर अपार करुणा आम फेरे आज समस्त एकत्रित हो पार्टी ठीक समय निगम स्वाध्यायर अपूर्व पंथा अनुसरण आम कृपार आम पहुँची 244तम अधिवेशन माने निर्विघ्न 244 अधिवेशन चली कौन बाधा विघ्न आसी नहीं जदि जहाँ भी टिके अल्प बहुत कर आसी ठाकुर कृपार सी ठीक ठीक भाव में अपसारित हो जाइए आमर स्वाध्याय सभा चली तेणु आगु कुना भी बहुत थर आलोचना कर स्वाध्याय सभार लाभटा कौन स्वाध्याय आम कहीं कौन कर स्वाध्याय कले आम कौन कौन उपकृत हवा क्या ये पंच साधना गोटे अंग स्वाध्यायटा ये साधु संग्रह अंतर्गत स्वाध्याय कले निजक आम जापर आम को आम ठाकुर निकटवर्ती केते हो पारिछु स्वाध्याय कले भी आम ज्ञानपूर्वक सेवाटी हो पार विषय जाना एवं ताकू किंतु आम निज जीवन प्रतिफलन कर सेवार लगेगा से ठाकुर सेवार लगेगा तेणु ज्ञानपूर्वक सेवाटा ही प्रकृत जोटा मन मुताबक हो पार ना कर्म ज्ञान ना कर्म परिणत हो सेवा मुताबक हो पारे से सेव्य खुशी हो पारे ना तेणु तार आमर आवश्यकता आम समस्ते से योगदान करुँच उपकृत होती बर्तमान आम पिला मानकर चली समर वैकेशन ब्लिस माने समर वैकेशन सब छुट्टी अच्छी तो बर्तमान पिला सब पढ़ुं ठाकुर जीवनी आउे रिक्याप भी हो जाऊँगी प्रश्न उत्तर योगदान करुँच उपकृत होती कहीं छोटा बेलू से जो ठाकुर जीवन एत थर पढ़िले जो मैंने सब रेगुलर पढ़ुं से गत थर पढ़ी थे भी पढ़ुं ठाकुर विषय पूरा धारणाटा आसी जाऊँगी ठाकुर किए कौन से सब जिनस जापर तेणु एटा भी ठाकुर गोटे कृपार गोटे भल चली जिनसटा आज आम आरंभ करवा आम स्वाध्याय सेवा आम सहित आज अच्छा प्रथम विल स्टार्ट सद्गुरु श्री श्री निगमानंद इंग्लिश जीवनी पेज 134 we got Sevika Subhansi Dasma from Mumbai. So I am requesting Subhadis Ma Jayaguru. Please start. Yes. Jayaguru pranam to all bhai and ma. Shri Shri Thakur Charna Sheta Subhanshi Das from Mumbai Saraswati Sangha. I am very grateful. Shri Shri Thakur Maharaj and entire Nigam Parivar have given me opportunity to read Shri Shri Thakur Ji's Jivani. Nigamananda was astonished, heard about Shri Gaurang Dev and wondered how would Gauri Ma, staying far away from any locality, living in secluded place of Himalaya,
know so much about Gauram Dev. Finally, with tears in her eyes, she asked Nigamananda, "Tell me, what do you want from me?" Nigamananda, with folded hand, prayed, "Oh mother, please teach me devotion. Please make me complete." Gaurima said, "Is there any amount of love left in your heart, mind, without even a little amount of love in the heart, it would be impossible to learn about divine love. Tell me, do you really have that?" Nigamananda replied, "No, mother. Whatever love I had in my life has turned into ashes consumed by the fire of knowledge and yoga. My mind has become barren like a desert." Gaurima asked urgently, "Have you had no love for anything, for anybody in your life?" Nigamananda looked down and said, "Yes, I loved Sudam Subara while she was alive." Gaurima's face lightened up. She started troubling with emotion, tears of extreme emotion flowing down her cheeks, and she fell down on earth. Nigamananda raised her and made her sit on the bed. The troubling did not stop, and she seemed younger and divinely beautiful. Suddenly her appearance changed, and she looked exactly like Sudhansubala. Nigamananda could not be able his could not be believe his eyes, and she extended her hand and touched him lightly. A tremendous flow of energy passed through the body of Nigamananda as if he was stunned by lightning. He felt unconscious. The entire night without leaving the room, Nigamananda roamed through the wonderland of Bhavaloka. When he came back from Bhava Samadhi, he found himself sleeping in the bed, and the Gaurima was watching him with affection of a mother clearly over her face. At Gaurima's ashram, after becoming Prema Siddha, he stayed there for another couple of days more because he wanted to be sure whether his emotional experience was true or he was hallucinating. Gaurima's quoting from the devotional scriptures and the holy book of Tantra convinced him that whatever he felt was not a dream nor conception, only it was all very real. That made him completely satisfied. When time to say goodbye arrived, Gaurima directed him to distribute knowledge and experience of devotional love among the masses. Nigamananda expressed his gratefulness to her. Gaurima said to him, express his gratefulness to her. Gaurima said to him, "You have made this spot Vaikuntha as you bring establish supreme truth, and me establishing divine love have made and exchange our emotional feeling. I ought to be grateful to you." Nigamananda told her humbly, "No, mother, you are really great. Whatever I have achieved here was due to your blessing. You are my guru." Then he placed his respect to her departed with a wonderful feeling. Coming back from her ashram, he saw Goddess Tara standing under a tree. She smiled at him and said, "Oh Nigamananda, now you have become complete. Remember what I have promised you in your previous life. Now you have established yourself in Siva Swarupa. The time has come to keep my promise. Soon you will find me near you and serving you. You have to distribute whatever you have achieved through sadhana among the masses. I bless you to be successful in your mission." Nalinikanta forget his achievement. Nigamananda forget his achievement of Tantra, Jnana, Nirvikalpa and started traveling to Assam, laughing and crying like a child. People thought him to be mad, but he did not care. For the Vishwas couple, it was another experience. They loved Nigamananda like her own child. Nigamananda performed Bhava Sadhana for 3 months in their house. Within this period, he reached the highest level of devotion. He behaved like a child and even more like a mad person. He would not know when he released
relieved himself. Saraju Devi, without slightest hesitation, cleaned his stool and urine, which he passed anywhere and without knowing. He freed himself because, like a child, he never asked for food. He remained absent-minded and forgetful. Looking at a flower, he would cry with emotion, thinking how God has made it so beautiful. If someone, even a lady, visited Jageshwar's house, he would started crying, embracing her. When he returned to normalcy, hearing what he had done in Bhavan Ananda, he would become ashamed of his behavior. The Vishwas couple consoled him, saying that to be embraced by him while he was in the state is a clear sign of being fortunate for others. But Nigamananda, knowing that this type of behavior is not expected from a sannyasi, would excuse himself. He knows from devotional scriptures that this state of him is called Unmad. And Sri Chaitanya, the epitome of divine love, had gone through the same phase in which Nigamananda was passing through. In Unmad, Sri Chaitanya would run here and there, jump into the sea, thinking it was Yamuna river. Spent entire night crying, uttering my hardest has left me. Even knowing these, he would not excuse himself for his out of the place behavior. He wanted to go to Pushkar to consult his guru in order to find a way out of that situation. He took leave of Vishwas couple and reached Kolkata. At Kolkata, he went Nakuleshwar temple and was astonished to find his yogi guru Sumeru Dasi sitting in the courtyard, was engaged in smoking ganja. He paid his respect and looking at him, Sumeru Dasi asked, "What happened to you? You look so different." Nigamananda narrated before him what had taken place in his life after he had left him and sought his advice for future course of action. Sumeru Dasi told him to accompany him to Garu Hill, saying that it is a good place and he has few followers there. Nigamananda can spend his time there till he achieve Bhavasamya, balance of emotion. They spend the night together in the temple premise and left for Garu Hill in the morning, getting them in their village and the aesthetic Hajong mountain people were very glad, and directed by Sumeru Dasi, they built a hut for Nigamananda. The hut was made with mud and the roof was made of leaves. The Sumeru Dasi left him, promising that he will visit him at intervals. Nigamananda from his childhood detested begging, and now he felt himself a burden on the villagers. So he very much wanted to do some work for them. He started a school for their children and started teaching their children as a teacher. The villagers called him master teacher, and some of them also called him Pagal Thakur, mad god. Knowing their simple nature, Nigamananda did not mind. The hut made of clay and leaves, guarded by the mother nature high in the mountain, became witness to the wonderful divine act ever enacted on earth. As promised by mother, she revealed herself in the most wonderful divine form. This time, unlike Tantra, she was there physically and lived with Nigamananda with the emotional relationship of an internal consort. Nigamananda floated in the floor of divine love and became partner in the most perfect place of Mother of Universe. The difference between Tantra and now is that Nigamananda was no more under their rule. Both of them were firmly
enters on the same platform of mutual understanding, the exchange of feeling or fulfilling each other's desire were conducted on an equal basis. Vaishnava Shastra defined it as parochiality, the highest type of emotional relationship which can be compared to Sri Radharani divine relationship with Sri Krishna Chandra. But frankly speaking, this wonderful interaction or leela between Nigamananda and Mother has no parallel in the history of reason. It is said that sage Vasishtha has tried to achieve it with Sri Vijay Mantra but could not become successful as the fact stands. Nigamananda had become successful in Tantra at Tarapet. Interestingly, Nigamananda started his spiritual life and became successful in Tantra sadhana at Tarapet and the place or peeth was established by sage Vasishtha. He becoming successful in Prema sadhana at Garu Hill was fulfilling of the unfilled desire of great sage Vasishtha, which has become a historical paradox. Sometimes Mother stays with him for days together, and during the period Nigamananda out does not came out of the heart for many days, thus evoking opinion of the locals that a spiritual has taken over the master. Days passed off like never before because of her presence of Mother in that hall. Other than those days, Nigamananda discharged his duties as a teacher. The school was inspected by government authorities and was declared as recognized school at a paltry amount was sanctioned to maintain it. The Hajjan tribal people started calling him Panditji. How could they know that Panditji is a very famous saint who is taking part in the unique divine performance enacted in the hall next door to their dwellings? But with simplicity and dedication, they served him, showing their love on him. Once Nigamananda told the villagers, including Madan and Siddham, that they do not have to carry axe and bones when they go deep into forest. Instead, they can simply utter the word Jayaguru, victory to Guru. Then no tiger or any predator will ever harm him. They were simple people, but as a dwellers in forest, they did know the power of tiger and bear. In order to test the Jayaguru mantra, they went deep into the forest and on the way encountered a full-grown tiger. They were vulnerable without any weapon, but started uttering Jayaguru to their astonishment. The tiger flew away. They came back and narrated the story before Nigamananda. He smiled and said, "Why did you want to test the mantra? If you would have full faith in that what I shared about the mantra, then you would have dragged the tiger holding still." After that episode, they grew full faith on their Panditji. On the meanwhile, inside that small hall, the divine act continues as before. The mother sitting with Nigamananda said to him, "Have you forgotten your realization on your inviolable bhumi of being Guru? You seem not to be interested in discharging your duty as directed by Jagat Guru." Nigamananda replied, "No, I have not forgotten neither my realization nor about my duties. But once I started discharging my duty, you as Prakriti Mother Nature will create hindrance in my path, and the people as such are not interested in spiritual sadhana. Moreover, the duty of the Guru is very risky and difficult. Right now, I am very happy with you. If I have become Guru, I will lose you forever. I do not want that to happen." Mother smiled and said,
would not create any hindrance in your path if you become Guru. You will also not lose me. You will find me in your devotees who would really love you. You are not supposed to stay here incognito forever. Nigamananda said, will you grant me 3 wishes if I agree to your proposal? She said, tell me what are your 3 desires? Nigamananda said, my first desire is that whoever will become my disciple or devotee will achieve mukti, emancipation within one lifetime and then will never be born again. My second desire is if someone leaves me not being satisfied with me, he or she will achieve mukti within three lifetime and never more than that. Now finding Nigamananda silent, mother asked, what is your third desire? He said gravely, my woman devotees, whether they perform any spiritual activity or not, will avoid mukti in one lifetime. Mother replied, as for your first desire, not only your devotees will achieve emancipation, moving in the path of gradual development after death, but those who will decide dedicated themselves in performing sincere spiritual activity will achieve emancipation even before their death. And regarding other desires you have expressed, I promise you that your desire will be fulfilled. Even after being Jai best to work. Jayaguru Subhansi Ma, we'll Hello, stop bhai. here. We'll stop here now because now time is 9:20. We have to stop now. So thank you very much for a nice reading with so slowly and very cute voice. So just praying Thakur Maharaj, we all praying Thakur Maharaj to showering the all bless to you for your to be good Sabika. So very nice. All are given very good compliments for you. So keep it up. So, Jai Guru Jnana. Bye. Yes. Thank you very. You are very nicely. Thank you. Thank you, bye. Jai Jai Guru. ମୁଁ ତ କିଛି ଆଜି କୋଶ୍ଚିନ୍ ନାହିଁ। Thank you, bye. ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ, ହଁ ମୁଁ ବି ଦେଖିଲି କିଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ନାହିଁ, ଭଲ ଆଜି ବହୁତ ଭଲ ପଢିଲେ ଝିଅଟି। ଆମର ଟିକେ ରିପିଟ୍ ମାନେ ଗତ ଥରଟା ଆଉ ଟିକେ ରିପିଟ୍ ହେଇଯାଇଛି କିଛି ଟପିକ୍। ହଁ ଆଉ ଏଟା ରିକ୍ୟାପ୍ ଗତ ହେଇଗଲା ଥର ଟିକେ ସମସ୍ତ। ବୁଝି ହଉନଥିଲା ପଢାଟା, ହଁ ସେଇ ଲାଗି ଆଉ ଥରେ ରିପିଟ୍ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ କରାହେଲା। ଟିକେ ହଁ ମା କୁହନ୍ତୁ ସୋର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ଯଦି କିଛି ତ୍ରୁଟି ହେଇଛି ମୁଁ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛି କି ମୋତେ କ୍ଷମା କରନ୍ତୁ। ଓକେ ଜୟ ଗୁରୁ। Thank you, bye. ଜ୍ଞାନ ଭାଇ କିଛି କହିବେ ଉପରେ କିଛି ଗୋଟେ ଟିକେ ସମାରି କରିଦିଅନ୍ତୁ 2 ମିନିଟ୍ ଖଣ୍ଡେ ପିଲାମାନଙ୍କ ସହିତ। So today we read a very beautiful ସୁଭାଂଶୀ ମା ଟିକେ ମ୍ୟୁଟ୍ କରିଦିଅ incident. ପ୍ଲିଜ୍ ମ୍ୟୁଟ୍। ହଁ ମା ଯଦି ଟିକେ କି ଭାଇ ଅଛନ୍ତି ସ୍ୱରୂପାନନ୍ଦ ଭାଇ ସ୍ୱରୂପା ଭାଇ ଟିକେ ମ୍ୟୁଟ୍ କରିଦେବେ ଭାଇ ଜୟ ଗୁରୁ। ହଁ ବଢିଆ। So today we read a very beautiful part of Thakura's holy life story, where in the previous episode or readings we read, Thakura went to meet Gaurima because Ma Annapurna told him that even though he came back from Nirvikalpa Samadhi, he is still not complete. He understood that he is nothing but Brahma. He is Guru. But the part that
Brahma wanted to be many, and Brahma has all the powers to be many. And being many, he is doing all the lila in this world. That is the part that Thakura needed to understand. So he suddenly remembered going to Gaurima's place, and just a little touch from Gaurima got him there, because he was a very elevated soul. He was already Paramahansa. He was already uh, Jnana Siddha, you can say. So he established himself as a Brahma. So he was eligible, he was prepared, he was ready. So all it needed a touch. So once Thakura got to that state, just stayed with that one day with Gaurima. Next day he leaves and goes to his previous householder that he lived with, the Viswas family. And at that stage, his state of mind was very different. So that is the Bhava Unmada, where he saw everything being part of Brahma, that who became many. So everything is Bhagavan. Everything looked like gold, something to him. And he would go embrace in trees, people, whoever he saw. And living in a society, he felt that that was probably not a right thing to do. His mental state, he understood to some extent. He didn't know at that point how to bring it under control and be just a natural human living in this world. So he needed to go to a secluded place and try to bring a balance into the emotions. So that's what he did. We just ended up reading part of that. He went to Calcutta and all. So next time we'll even gets to be even a better part of his life story, where he lives with Jagannatha and does the Leela. So hopefully we'll read through that tomorrow. But this is a very, very wonderful part of Thakura's life and his sadhaka life. Yeah, because Yeah, the specialty about this part is it is his sadhaka life and siddha life. It's just transitioning from sadhaka to siddha, and you can see the emotions he's going through and the joys he's having. He was extremely happy, blissful life. No sorrows could touch him, and in that state, he goes in and lives in Garo Hill and start teaching kids and spending rest of his time with Mother Goddess. So hopefully, I mean, we'll definitely read them next couple of days and finish those. Jayaguru. yeah, actually after getting that 3 boom, now his work will start. Thakur His Maharaj, Siddha Jivana will yeah, start. yeah, see He that. got the 3 boons. We read about those, and if you have, and sometimes we get questions about those. But if we do later next day or two, we can talk about it. But Yeah, one question is from Tuna Bhai. Instead of posing command, why did Thakur seek Bara from Ma? um, instead of just ordering her. So you are asking me to go to this world and get people and make them my disciples and lead them to their salvation. So why don't you give me this? I'm just telling you, you should do it. The only way to explain that, Bhai, is that when Brahma became many, when I'm saying Brahma, I mean Thakura too, because Thakura was Brahma at that point, and is, not was, is and will be forever. Because once you get that state, you get that state. So, rest of us, we haven't realized that's our state. So we do all these sadhana, bhajana, sangha seva, different seva, sangita seva, all that stuff we do. Hopefully one day Thakura's grace will achieve that state. Thakur already achieved that state. So in a way, he can order. If you look at it, Brahma and then Brahma became many, Saguna Brahma, which is Brahma engulfed with Maya for Lila.
So you can say Brahma is a senior person and the Ma is a junior person. So senior person can order junior person. Like that's a simple hierarchical rule that we have in our society. It doesn't work that way in that society. They are equal. They know. So that's where Thakur said you have to follow Gauranga's path. Gauranga's path is nothing but Achinta Veda Veda. So they are different, but they are same. If they are same, there is no difference between them. If they are different, then you can judge whether one is higher or lower. So we cannot really do that. Who is higher, who is lower? Thakura went to Kalijai temple. We all have read it in Nirajal. Thakura started saying Tara, Tara, and he's giving his respect to Ma. Just like we have read a lot of things about Shiva and Vishnu. Vishnu salutes Shiva and Shiva salutes Vishnu. A similar thing. That's one. Second thing is when Brahma became many, and that's where Saguna Brahma came. Saguna Brahma has certain things to do. Brahma has already delegated those powers. Once Thakura, in form of Brahma, has delegated the power to run the universe. Now, the people who are within the universe, Thakura wants to take them out of the universe. Thakura has to ask, not order. The two ways I explained. Hopefully that makes sense. The one Tushar asked one question: what is meaning of Siddhavastha? It's belong to all the three, like Jnana Siddha and Prema Siddha and Yoga Siddha. I mean, generally believed in any of those branches, you can achieve Siddhi for that branch. So you can say, let's say you are a AI programmer and you do this Python, really great Python programmer. So you could achieve Siddhi in Python. We'll say you are a Siddha in Python. Or a Siddha in how to run ChatGPT and get all the answers you want. So that's a Siddha in that area. So if you say Siddha in Tantra, yeah, you already had a vision of Ma, and Ma came and gave you some boons and all that. Similarly, Siddha in each of those things, Yoga will be Atmajyoti Darsana. Jnana Siddhi, Thakura calls that you becoming Brahma. And in many places, Thakura says that is the highest. And then, even higher than that, is once you achieve that, come back to Nityaloka and Dhulya. If that makes sense, being Siddha. Being perfect, you can be perfect in anything, right? Ramesh bhai asked, what is Jivan Mukta Avastha? Jivan Mukta is you have your body, like we are living, but we have a full realization that I'm nothing but Brahma. I have Jivana, like I live, but I am Mukta. I am free of all bondage. So that is when you come back from Nirvikalpa Samadhi, which Thakura was, Jivan Mukta Avastha. And by the way, Thakura has wished, expects that we try to achieve that state, that we become Jivan Mukta. Now you say, well, we have limitations. Yes, we have limitations. But that is the goal Thakur has set for us in various advices. Yeah, thank you, Ganwai, for Jayaguru. Jayaguru. have a good discussion about these things. And also, I just requesting Ramesh bhai, please give that answer. What the question we asked on Friday. So please flash the answers. Thank you, Wayne. Last Friday we have Result. 43 seconds season. Out of this season, total participants are 30. Out of 30, fastest three right answer by Namratama Hyderabad Sangha, Riddhima Karnataka Sangha, and Anand Sarubhai Pune Sangha. Except these, who else who answered full answer, their name was Bignaras Jay. Bhai, am I audible? Yeah. Except these three who answered full answer, there is the name is Santilatama from Baleswar Sangha, Subhasini Misrama, Dhenkanal Sangha, Kunalata Pradhanma, Narsinghpur Sangha,
ऋतुपर्णा साबत माँ ब्रह्मपुर संघ संतोष साहू भाई दिल्ली, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर संघ ऋतिक रंजन साबत भाई ब्रह्मपुर, स्वरूप नारायण भाई दिल्ली, विश्वजीत घड़ाई भाई बालेश्वर संघ, सपन कुमार घड़ाई भाई बालेश्वर, ममता रानी चांदमा बालेश्वर संघ, बी दे भाई माँ has not mentioned from बालेश्वर संघ, जसोसन मिश्र माँ जमशेदपुर संघ, अशोक कुमार पात्र भाई विक्रमपुर संघ, राजलक्ष्मी पात्र माँ विक्रमपुर, वैष्णवी माँ पुणे संघ, सुरभि महापात्र माँ KSS, शरद कुमार आचार्य माँ जगतसिंहपुर संघ, कल्याणी महाती माँ केंद्र सेवक संघ, ब्रजकिशोर बेहरा भाई दिल्ली संघ, हरिहर भाई नरसिंहपुर संघ, पायल नंद माँ केंद्र सेवक संघ, सुधा पंडा माँ सतशिका मंदिर. Jai Guru, this is the English question answer and the participant name we declared now. And in terms of Odia question, Leela Prasanga and the Sangha Savaka, these three are the out of total answer given by 39%. This figures prepared by Kolkata Sangha, Mamata Rani Chandma, Balesar Sangha, Subhasin Mishra Ma, Dhenkanal Sangha. These three who answered fastest right answer, except these who were answered rightly after this, Jayanti Tripathi Maha Kolkata Sangha, Vishwajit Ghadai Bhai Baleswar Sangha, Ajay Kumar Mishra Bhai Delhi Sangha, Sapan Kumar Ghadai Bhai Baleswar Sangha, Ashok Kumar Patra Bhai Bikrampur, Santosh Sahu Bhai Delhi, Dhananjay Mishra Bhai Sambalpur Sangha, Riddhima Karnataka Sangha, Santilata Mahanti Ma Baleswar Sangha, Rajalakshmi Patra Ma Bikrampur, Rituparna Sabat Ma Barampur, Ritik Ranjan Sabat Bhai Barampur, Bonani De Ma बालेश्वर संघ, कुनलता प्रधान माँ नरसिंहपुर, शरद कुमार आचार्य माँ जगतसिंहपुर, कल्याणी महांती माँ केंद्र सेवक संघ, रामलक्ष्मी राव माँ बुर्ला, ब्रजकिशोर बेहरा भाई दिल्ली, शकुंतला माँ बालेश्वर, मायाधर बेहरा भाई बालेश्वर, लोपामुद्रा पात्र माँ सतशिका मंदिर, इंदिरा सतपथी माँ ब्रह्मपुर संघ, पुष्पलता माँ नरसिंहपुर, हरिहर भाई नरसिंहपुर, सुचिस्मिता प्रधान माँ चौद्वार कटक, ममता नंदमा केंद्र सेवक संघ, जयंत कुमार पंडा माटीगड़ा शाखा संघ, अजित कुमार भंज भाई चंदनेश्वर शाश्वत संघ, पायल नंदमा केंद्र सेवक संघ, शुभ्रा महांती माँ बालेश्वर संघ, भवानी पात्र माँ अनुकूल संघ, सुधा पंडा माँ सतशिखा मंदिर. जय गुरु. Jayaguru, thank you very much, Ramesh bhai, and also we thank you very much to all the participants, 39 from Odia Leela Prasanga and Sangha Sevaka, and also 30 from English Jivani. They have given the answers. Even though participant number is less, but all have given the very good answer, and also congratulate to them, and also praying to Thakur Maharaj bless all of us. So now again we will continue. Ramesh bhai, can you flash the questions for the Jivani? Yes. What we read today? Yes, Panchi. Yeah, just flash it, then we'll just proceed for the next Radha Leela Prasanga. Now that the QR code has already came, so please scan quickly and give the answer what we read today from that what we had. Okay. Then we'll now we'll go for the Leela Prasanga. So we got हम सागर अच्छा बर्तमान कृष्ण प्रिया माँ माँ जयगुरु माँ आमर पूरी संघर जड़े आदर्श सेविका केन्द्र स्तर में बहुत सेवा करती बहुत अवदान अच्छी माँ भी बहुत थर आम सहित यही स्वाध्याय सभा जोग दे स्वाध्याय कर समस्त को उद्बुद्ध कर माँ का जो भॉइस मधुरता नहीं आज फेर आज आम गहन माँ फेर पुनर् अच्छा सेवा नहीं माँ को अनुरोध माँ आप लीला प्रसंग आरंभ करूँ पढ़िया. जय गुरु. आज निगम श्रद्धा जोग समस्त भाई माँ मान को मोर जय गुरु प्रणाम. निगमानंद श्री श्री ठाकुर निगमानंद लीला प्रसंग प्रथम खंड
मोर न्यू एडिशन बही तेणु 321 पृष्ठा मो बही। एही परिप्रेक्षीरे चतुर्थ दिन प्रभातरे गोटे पालिंकी आसी रहिला नित्यानंदଙ୍କ घर सम्मुखरे। पालिंकी संगरे 7-8 जन पाइक। व्यापार कौन बाबा? पालिंकीरू ओह्लाई आसिले राज कचेरीर तहसीलदार बाबू उमाचरण सरकार। संवाद शुणिबा मात्रे तटस्थ होई छुटी आसिले मोदक। बाबू आपण? हाँ नित्यानंद, साधु बाबांकु दर्शन करने आसिछि। बाबा घरे अछंती तो? स्नानाहिक शेष करी एई मात्र आसिले। चाली जिवे बोली झुलापत्र सजाडुचंती। बेश भल कथा। ताहाले आम अंचल पाद धूली देबे। कहू कहू सरकार बाबू घर भीतर को पशिगले। तापरे साधु बाबू को थरे मात्र चाहि देई लंब होई तांको पाद तले पड़ीगले। बहुदर्शी तहसीलदार छे। लोकों को चरेई चरेई मुंडरे बाल पाचिलाणी तांकर। किए साधु आउ किए असाधु आखि देखि से जानी पारिबे। ए तो साक्षात अग्नि। साधु बाबा व्यस्त होई कहले, उठंतु उठंतु, पाद छाड़ंतु। घटना कौन? कौन होईछि आपणकर? प्रणाम करी उठी हाथ जोड़िले उमाचरण। किछि होई नाही बाबा, ईश्वरଙ୍କ दयारू कौनसी अभाव नाही घरे। बुढ़ा बुढ़ीଙ୍କର ରୋଗ ବ୍ୟାଧି ବି ନାହିଁ। ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ କଚେରୀକୁ ନେବା ପାଇଁ ପାଲିଙ୍କି ଆଣିଛି। ବେଣୁଆର ଚରରେ ଥରେ ପାଦ ଧୂଳି ଦିଅନ୍ତୁ ବାବା। ଆପଣ କିଏ? ସାଧୁ ବାବାଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନରେ ସମବେତ ଭାବରେ 10-12 ଜଣ ସମସ୍ୱରରେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ। ବେଣୁଆର ଚରରେ ଠାକୁର ବଂଶର ରାଜ କଚେରୀ ଅଛି। ବାବୁ ସେଠାକାର ନାଏବ। ବାଧା ଦେଇ ସରକାର ମହାଶୟ ନମ୍ର ସ୍ୱରରେ କହିଲେ, ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ମୁଁ ଜଣେ ନଗଣ୍ୟ ଲୋକ ବାବା। ଲୋକମାନଙ୍କ ମୁହଁରୁ ମୁଁ ସବୁ ଶୁଣିଛି। ପ୍ରତିଦିନ ଆମକୁ 10-15 ଖଣ୍ଡ ଗାଁର ଖବର ରଖିବାକୁ ପଡେ। ଆଉ ଏତେ ବଡ଼ ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ଖବର ପାଇବି ନାହିଁ? ମୋଦକର ସ୍ତ୍ରୀ ଭଲ ହେବା ଦିନ ଠାରୁ ସମସ୍ତ ଟିକିନିକି ଖବର ମୋତେ ଜଣା। ତେଣୁ ଆଜି ସକାଳୁ ସବୁ କାମ ଛାଡ଼ି ଚାଲି ଆସିଛି ଆପଣଙ୍କୁ ନେବା ପାଇଁ। ଆମେ ହେଲୁ ବିଷୟୀ ଲୋକ। ପୁଣ୍ୟକର୍ମ ମଧ୍ୟରେ ଆମର ଏକ ରକମ ଖାଣ୍ଟି ସାଧୁଙ୍କ ସନ୍ଧାନ ପାଇଲେ ପୁଣ୍ୟକର୍ମ ମଧ୍ୟରେ ଆମର ଏଇ ରକମ ଖାଣ୍ଟି ସାଧୁଙ୍କ ସନ୍ଧାନ ପାଇଲେ 2 ଦିନ ସେବା କରିବା। ଆପଣ ଯେ ଯିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଥିଲେ, କେଉଁଠାକୁ ଯିବେ? ଏଇ ଗାଁରେ ତାରି ଘରକୁ କହି ଲୋକଟିକୁ ସାଧୁ ବାବା ଦେଖାଇଦେଲେ। ଏଇ ଗାଁରେ ତାରି ଘରକୁ। ନାୟକ ମହାଶୟ ତାଙ୍କ ଆଡକୁ ଚାହିଁ କହିଲେ, ଆଜି ମୁଁ ବାବାଙ୍କୁ ନେଇ ଯାଉଛି, ପରେ ଆଉ ଦିନେ ତୁମ ଘରକୁ ଯିବେ। ତୁମର କିଛି ଆପତ୍ତି ନାହିଁ ତ? ତୁମେ ଆପତ୍ତି କଲେ ବାବା ଯିବେ ନାହିଁ ମୁଁ ଜାଣେ। ନାୟକଙ୍କୁ ଦେଖିବା ମାତ୍ରେ ଗ୍ରାମର ଲୋକେ ଭୟରେ ସ୍ତମ୍ଭିତ ହୋଇଯାଇଥିଲେ। ଆମର କିଛି ଦୋଷ ଅପରାଧ ହେଲା ନା କଣ? ସକାଳୁ ସକାଳୁ ନାୟକଙ୍କ ପାଲିଙ୍କି କାହିଁକି? ସୁତରାଂ ଏଇ ଅଭାବିତ ପ୍ରସ୍ତାବରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆକାଶର ଚାନ୍ଦ ମିଳିଗଲା ପରି ଲାଗିଲା। ସେହି ସ୍ୱଳ୍ପବିତ୍ତ ଲୋକଟି କିଛି କହିବା ଆଗରୁ ତାର ହୋଇ 5-6 ଜଣ କହି ଉଠିଲେ, ଏଥିରେ ଆପତ୍ତି କରିବାର କଣ ଅଛି ତହସିଲଦାର ବାବୁ? ବାବାଙ୍କ ପରି ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ସେବା କଣ ଆମେ କରିପାରିବୁ? ତାହା ପାରିବେ ଆପଣମାନେ। ସେ କୃପା କରି ଅଯାଚିତ ଭାବରେ ଏଇ ଗରିବ ମାନଙ୍କ ଗାଁକୁ ଆସିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଯାହା ପାରୁଛୁ କରୁଛୁ। ଆପଣଙ୍କ ଘରକୁ ନେଇଯିବେ, ଏ ତ ଅତି ଆନନ୍ଦର କଥା। ଆଉ କଥା ନ ବଢାଇ ତହସିଲଦାର ବାବୁ ଡାକ ଦେଲେ, ସନ୍ତୁ ସିଂ ଇଧର आओ, ଉଠାओ ସାମାନ। ବାବା, ଏଇ ତ ଆପଣଙ୍କର ଜିନିଷ ପତ୍ର। ଝୁଲା ଓ ବାଘଛାଲର ଗଞ୍ଚିଲିଟିକୁ ଦେଖାଇ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ। ହଁ କହି ଉଠି ଠିଆ ହେଲେ ସାଧୁ ବାବା। ସମସ୍ତେ ସାଷ୍ଟାଙ୍ଗ ପ୍ରଣାମ କରିବାକୁ ଲାଗିଲେ। ବରକନ୍ଦାଜ ସନ୍ତୁ ସିଂ ବାହାର ଅଗଣାରେ ଆ ଭୂମି ପ୍ରଣତ ହୋଇ ସଲାମ ମାରି ଆଗେଇ ଆସିଲା। ଉମାଚରଣ ବାବୁ ସାଧୁ ବାବାଙ୍କର ସମ୍ମତି ନେଇ ନିଜେ ତାଙ୍କର ଝୁଲା ଓ ଗଣ୍ଠିଲିଟିକୁ ସନ୍ତୁ ସିଂ ହାତକୁ ଦେଲେ। ସାଧୁ ବାବା ତାଙ୍କର ବହି ବସ୍ତାନୀଟିକୁ କାଖରେ ଜାକି ଦଣ୍ଡ କମଣ୍ଡଳ ଧରି ପ୍ରସ୍ଥାନ ଉଦ୍ୟତ ହୋଇ ସ୍ନିଗ୍ଧ ସ୍ୱରରେ ମୋଦକଙ୍କୁ କହିଲେ,
ମାଙ୍କୁ କୁହ ମୁଁ ପୁଣି ଆସିବି ତୁମ ଘରକୁ, ଦୁଃଖ କର ନା, ପରିବ୍ରାଜକ ମୁଁ, ଗୋଟିଏ ସ୍ଥାନରେ ବେଶୀ ଦିନ ରହିବା କଥା ନୁହେଁ, ସେଥିପାଇଁ ଯାଉଛି। ସମବେତ ଗ୍ରାମବାସୀଙ୍କୁ କହିଲେ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ, ହରି ସଂକୀର୍ତ୍ତନ ହେଲେ ଡାକିବ, ମୁଁ ଆସିବି। ଶାଶ୍ରୁ ନୟନରେ ପୁଣି ପ୍ରଣାମ କରନ୍ତି ସମସ୍ତେ। ଓଢ଼ଣା ଦେଇ କବାଟ କଣରେ କଇଁ କଇଁ ହୋଇ କାନ୍ଦୁଥାନ୍ତି ମୋଦକ ଗୃହିଣୀ। ଆଜିଠାରୁ ତାଙ୍କ ଘର ଅନ୍ଧକାର। ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ବାରମ୍ବାର ଲୁଗା କାନିରେ ଆଖି ପୋଛୁଥାନ୍ତି। ଏ ରତ୍ନ ନାୟକଙ୍କ ପରି ବଡ ଲୋକଙ୍କ ଘରେ ହିଁ ଶୋଭା ପାଏ। ତାଙ୍କ କୁଡ଼ିଆରେ କେତେ ଦିନ ରହିବେ ଏ କଥା ତ ଜଣାଥିଲା। ସାଧୁ ବାବା ବେନୁଆର ଚାଲି ଯାଉଛନ୍ତି ଶୁଣି ଦଳେ ଦଳେ ଲୋକ ଛୁଟି ଆସିବାରେ ଲାଗିଛନ୍ତି। ହସ ହସ ମୁଖରେ ସେମାନଙ୍କୁ ସମ୍ଭାଷଣ କରି, ସେମାନଙ୍କ ପ୍ରାଣ ଭରା ପ୍ରଣାମ ଗ୍ରହଣ କରି ପାଲିଙ୍କିରେ ଉଠି ବସିଲେ ସାଧୁ ବାବା। ତହସିଲଦାର ପଦବ୍ରଜରେ ତାଙ୍କ ପଛେ ପଛେ ଚାଲିଲେ। ଚାହୁଁ ଚାହୁଁ ପାଇକ ପରିବେଷ୍ଟିତ ପାଲିଙ୍କି ଅଦୃଶ୍ୟ ହୋଇଗଲା। ହତାଶ ନେତ୍ରରେ ଚାହିଁ ରହେ ଝଗଡ଼ାର ଚର। ସେଦିନର ସକାଳ ଆଉ ଆଜିର ସକାଳ। ସେଦିନ ମନେ ହୋଇଥିଲା ଆଜି କାହା ମୁହଁ ଚାହିଁ ଉଠିଥିଲା ମଣିଷ। ଏପରି ଭାଗ୍ୟ ହେଲା କିପରି? ଆଜି ମନେ ହେଉଛି କାଲି ରାତିଟା ନ ପାଇଥିଲେ ଭଲ ହୋଇଥାନ୍ତା। ଏ ଯେପରି ନିମାଇ ସନ୍ନ୍ୟାସ ପାଲା। ଏ পারেতে কানতে সচি নিমাই নিমাই রে, ও পারে কান্দিয়া বলে নাই ও সে নাই রে। ফিরে আয় নদিয়ার চান্দ, ওরে ফিরে আয় প্রেমর পূর্ণিমা চান্দ, ফিরে ଆଏ। ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରୁ ଦୀକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରି ଏବଂ ଝଗଡ଼ାର ଚରକୁ ପୁନର୍ବାର ଆଣି ମଧ୍ୟ ଏଇ ପ୍ରଥମ ହତାଶ ଓ ବ୍ୟଥାର କଥା ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ମୋଦକ ଭୁଲି ପାରି ନଥିଲେ। ତାଙ୍କ ମନର ନିଭୃତ କୋଣରେ ତହସିଲଦାରଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଏକ ଆକ୍ରୋଶ ଭାବ ରହିଥିଲା। ଥରେ ସେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ନିତ୍ୟ ବାସସ୍ଥଳୀ ଦର୍ଶନ କରିବାକୁ ପୁରୀ ନୀଳାଚଳ କୁଟୀରକୁ ଆସିଥିଲେ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ କଥା ତାଙ୍କଠାରୁ ଶୁଣିବାକୁ ଚାହିଁବାରୁ ସେ ଉଚ୍ଛ୍ବସିତ ହୋଇ ନିଜର ଅନୁଭୂତି ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଥିଲେ। ଶେଷରେ ଆକ୍ଷେପ କରି କହିଲେ, ଆରେ ତହସିଲଦାର ବାବୁ ଠାକୁରଙ୍କୁ ପାଇଥାନ୍ତା କେଉଠୁ? ଆମ ଘରକୁ ଯିବା ଆସିବା ଆରମ୍ଭ କରି ଶେଷରେ ମୋ ଠାରୁ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଭଗାଇ ନେଇଗଲା। ବେଣୁଆଚଳର ରାଜ କଚେରୀରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଯେଉଁ ସମାଦର ହେଲା ତାହା ଗ୍ରାମ ପରିବେଶରେ ରାଜ ସମାଦର ସଦୃଶ୍ୟ। ପ୍ରଥମ ଦିନ ତାଙ୍କୁ ଦେଖି ସନ୍ତୁ ସିଂ ଆକୃଷ୍ଟ ହୋଇଥିଲା। ସେ ତହସିଲଦାରଙ୍କ ଠାରୁ ଅନୁମତି ନେଇ ସାଧୁ ବାବାଙ୍କର ସର୍ବକ୍ଷଣର ଭୂତ ହୋଇଗଲା। ତା ଛଡା ପାଇକ ବରକନ୍ଦାଜ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଥରେ ଡାକିଲା ମାତ୍ରେ ହୁକୁମ ମାନିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ। ନାୟକ ମହାଶୟ ବଡ ଲୋକି କାଇଦାରେ ସାଧୁଙ୍କର ସେବା ଯତ୍ନର ସମସ୍ତ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିଦେଲେ। ଭଲ ଭାବରେ ଶୁଣିନେଲେ ବାବାଙ୍କର କେତେବେଳେ କଣ ଦରକାର, ସେ କଣ ଖାଆନ୍ତି, କିପରି ରହିବାକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ଭଲ ଘର ସାଧୁଙ୍କ ପାଇଁ ଆଗରୁ ସେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କରି ରଖିଥିଲେ। ସେଠାରୁ ସନ୍ତୁ ସିଂ ବାବାଙ୍କର ଆସନ ପକାଇ ଜିନିଷ ପତ୍ର ସଜାଇ ଠିକ କରି ରଖିଲା। ବାରଣ୍ଡାର ଗୋଟିଏ ପାଖରେ ଉଠା ଚୁଲିର ବ୍ୟବସ୍ଥା ହେଲା। ରନ୍ଧନ ସମୟ ହେଲେ ସନ୍ତୁ ସିଂ ଗୃହିଣୀ ମାଙ୍କ ଠାରୁ ଡାଲି, ଚାଉଳ, ପନିପରିବା ପ୍ରଭୃତି ଆଣି ଚୁଲି ଲଗାଇ ଦେଲେ। ବ୍ରାହ୍ମଣ ପାଚକ ପାଣି କାଢିବା, ରୋଷେଇ କରିବା, ଭୋଗ ସଜାଡିବା ପ୍ରଭୃତି ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବେ। ଆଉ ବାବାଙ୍କର ସ୍ନାନ ଶୌଚାଦିର ବ୍ୟବସ୍ଥା, ବାସନ ପତ୍ର ଧୁଆ ପୋଛା, ଘର ପରିଷ୍କାର କରିବା, ବିଛଣା ପରିଷ୍କାର କରିବା, ତମାଖୁ ସଜାଇବା, ଗଞ୍ଜେଇ ସଜାଡିବା, ଭାଙ୍ଗ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପ୍ରଭୃତି ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ ସନ୍ତୁ ସିଂ ତଦାରଖ କରିବ। ତହସିଲଦାରଙ୍କ ସାଗ୍ରହ ସେବା ତତ୍ପରତା ଦେଖି ସାଧୁ ବାବା ଦିନେ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁଲେ, ଆପଣ କଣ ଚାହାନ୍ତି? ମୋତେ ଏତେ ଖାତିର ଆଦର ଯତ୍ନ କାହିଁକି କରୁଛନ୍ତି? ସରକାର ମହାଶୟ ଯୁକ୍ତ କରରେ କହିଲେ, ବାବା ମୁଁ ମିଥ୍ୟା କଥା କହିବି ନାହିଁ। ଆପଣ ଖାଣ୍ଟି ସାଧୁ। ଆପଣଙ୍କ ସେବା କରି ପ୍ରୌଢ଼ ବୟସରେ ଯଦି ଗୋଟିଏ ସନ୍ତାନ ହୁଏ ଏଇ ଆଶା ଅଛି। ମୁଁ ଅପୁତ୍ରିକ। ସାଧୁ ବାବା କହିଲେ, ମୁଁ ସାଧ୍ୟ ଅନୁଯାୟୀ ଲୋକମାନଙ୍କର ହିତ କରିବାକୁ ଚାହେଁ। ନାନା ପ୍ରକାର ରୋଗର ଔଷଧ ଏବଂ ସାମାନ୍ୟ ତନ୍ତ୍ର ସତରେ ମୋତେ ଜଣା ଅଛି, କିନ୍ତୁ କ୍ରିୟାକାଣ୍ଡରେ ମୋର କୌଣସି ଅଧିକାର ନାହିଁ।
କାରଣ ମୁଁ ବୈଦିକ ସନ୍ନ୍ୟାସୀ, ଅବଧୂତ ନୁହେଁ। ତେଣୁ ତୁମର ସନ୍ତାନ ଲାଭ ନିମିତ୍ତ ମୁଁ ତ କିଛି କରିପାରିବି ନାହିଁ। ଉମାଚରଣ ବାବୁ ବିନୀତ ଭାବରେ କହିଲେ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି କରିବାକୁ କହିବି ନାହିଁ। ସାଧୁଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦରେ ଗୃହୀର ମନସ୍କାମନା ଭଗବାନ ଆପେ ଆପେ ପୂରଣ କରନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ଆପଣଙ୍କୁ ସେବା କରି ସନ୍ତୁଷ୍ଟ କରିବାକୁ ଚାହୁଁ। ଫଳରେ ଭାଗ୍ୟରେ ଥିଲେ ସନ୍ତାନ ପାଇଲେ ପାଇବି, ଆଉ ନ ପାଇଲେ ମଧ୍ୟ ସାଧୁ ସେବାର ଫଳ ତ ନିଶ୍ଚୟ ମିଳିବ। ସାଧୁ ବାବା କହିଲେ, ଏହା ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଆନ୍ତରିକ ଅଭିପ୍ରାୟ, ତେବେ ଏଠାରେ ରହିବାରେ ମୋର ଆପତ୍ତି ନାହିଁ। ସାଧୁ ବାବାଙ୍କର ପଦଧୂଳି ନେଇ ସରକାର ମହାଶୟ କହିଲେ, ବାବା ମୁଁ ହିନ୍ଦୁ, ସାଧୁଙ୍କ ନିକଟରେ ସତ୍ୟ ଗୋପନ କରିବି କାହିଁକି? ଯାହା କହିଛି ତାହା ହିଁ ମୋର ଆନ୍ତରିକ ଅଭିପ୍ରାୟ। କଚେରୀରେ ଦିନେ ମାତ୍ର ରହି ସାଧୁ ମହାରାଜ ନାୟକଙ୍କର ସୁବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେଲେ। ଜନପ୍ରାଣୀ କେହି ତାଙ୍କୁ ବିରକ୍ତ କରିବାକୁ ଆସନ୍ତି ନାହିଁ। ସ୍ନାନ ଆହାରରେ କୌଣସି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଅଖଣ୍ଡ ନିର୍ଜନତା ଏବଂ ଅବସର ପାଇ ସେ ଆପଣା ମନରେ ସମାଧି ସୁଖ ଆସ୍ୱାଦନ ପୂର୍ବକ ଯୋଗୀଗୁରୁ ପରିମାର୍ଜନାରେ ମନ ଦେଲେ। ସକାଳେ ଓ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳେ ବୁଲିଥିବା ବେଳେ ପଛରେ ନାୟକଙ୍କର ପାଇକ ଲାଠିଧାରୀ ସନ୍ତୋଷୀଙ୍କୁ ଦେଖି ଭୟରେ କେହି ପାଖକୁ ଆସନ୍ତି ନାହିଁ। ତାଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ହେଲେ କାହାକୁ ଡାକି ସଦାଳାପ କରନ୍ତି, ନତୁବା ମନ ଖୁସିରେ ନଦୀ ତୀରରେ ପଡ଼ିଆ ବା ଶ୍ମଶାନରେ ଘୁରି ବୁଲନ୍ତି। ତଥାପି ଚାରିଆଡେ ତାଙ୍କ ନାମ ମୁହେଁ ମୁହେଁ ପ୍ରଚାରିତ ହୋଇଯାଏ। ଶ୍ରୀ ନିଗମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ନୁହେଁ, ସାଧୁ ବାବା, ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଠାକୁର, ସାଧୁ ଠାକୁର। ଅସଲ ନାମଟି ଭଦ୍ର ସମାଜ ହିଁ ଜାଣେ। ଅନେକ ଜାଣନ୍ତି ଗାରହିଲିରେ ଜଙ୍ଗଲୀ ହାଣ୍ଡ ମାନଙ୍କ ଗହଣରେ ତାଙ୍କର ଆଶ୍ରମ ଅଛି। ବାଘ ଭାଲୁ ସାପର ଆସ୍ଥାନ ଏଇ ଗାରୋ ପାହାଡ। ପଲ୍ଲୀ ସମାଜରେ ଏଇ ପାହାଡି ଗାରୋ ହାଣ୍ଡ ମାନେ କମ ଭୟାବହ ନୁହନ୍ତି। ସଭୟ ବିସ୍ମୟ ଓ ଶ୍ରଦ୍ଧା ସହକାରେ ଗ୍ରାମାନ୍ତରରେ ବେଣୁଆଚରର ସାଧୁଙ୍କ ନାମ ରାଷ୍ଟ୍ର ହୋଇଯାଏ। ଏହି ନାମ ପ୍ରଚାରର ମୂଳରେ ଥାଏ ତାଙ୍କର ସୁର ରୋଗ ଆରୋଗ୍ୟର କ୍ଷମତା ଓ ଅନ୍ୟ କେତୋଟି ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଘଟଣା, ଯେପରି ପଞ୍ଚାନନ ଚକ୍ରବର୍ତ୍ତୀଙ୍କ ପରୀକ୍ଷା। ଜୟଗୁରୁ। ମାଇଣ୍ଡରେ ରଖିବା ଆଜ୍ଞା, ସମୟ ହେଇଗଲାଣି। ହଁ ଆପଣ ବୁଝେ। ଭାବପୂର୍ଣ୍ଣ ଶ୍ରାଦ୍ଧ ଆପଣ ବହୁତ କଲେ, ସମସ୍ତଙ୍କର ହୃଦୟଙ୍ଗମ, ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଉପକୃତ ହେଇଛନ୍ତି। ଆପଣ ତ ସବୁବେଳେ ପଢ଼ନ୍ତି ଭଲ, ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ। ଏବଂ ତା ସହିତ ଠାକୁରଙ୍କ ପ୍ରାର୍ଥନା ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କୁ ଶକ୍ତି ଦିଅନ୍ତୁ ଏବଂ ଆମକୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଆପଣ ଆମକୁ ଯେମିତି ଶୁଣାଉଥାନ୍ତୁ। ଆମେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଆମର ଟାଇମ୍ ତଥାପି ହେଇଗଲାଣି। ଆମେ ଯେହେତୁ ଆମର ସଂଘ ସେବକଟା ଟିକେ ଅଛି, ତାକୁ ଟିକେ ପଢ଼ିଦେବା। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଦିଲ୍ଲୀ ଶାଖା ସଂଘର ଶାସକ ସଂଘର ଆମର ସନ୍ତୋଷ ଭାଇ। ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ। ଆପଣ ସଂଘ ସେବକ ପଢ଼ନ୍ତୁ, ଟିକେ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପଢ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଗୋଟେ ଜୀବନରେ ଆମର ଟିକେ ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ, ଆଉ ଜୀବନୀଟା ବି ଟିକେ ଅଧିକା ସମୟ ଆଲୋଚନା ହେଇଗଲା। ହଉ ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ। ଆଜ୍ଞା ସବୁ ପଢ଼ନ୍ତୁ। ଭାଇମାନଙ୍କୁ ମୋର ଜୟଗୁରୁ ସମ୍ଭାଷଣ। ଠାକୁରଙ୍କର ପରମ କରୁଣାରୁ ମୋତେ ଆଜି ଯେତିକି ହଉ ଏହି ସଦ୍ଗ୍ରନ୍ଥ ପଢ଼ିବାର ସୁଯୋଗ ମିଳିଛି। ଜୟଗୁରୁ। ପରଶୁରାମଙ୍କର ହରଙ୍କ ନିକଟରେ ଶକ୍ତି ପ୍ରାର୍ଥନା। ପରଶୁରାମଙ୍କ ସ୍ତବରେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୋଇ ଶିବ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ, ହେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାଳକ, ତୁମେ କିଏ? ତୁମର ବାସସ୍ଥାନ କେଉଁଠାରେ? ତୁମେ କାହାର ସନ୍ତାନ? କି କାରଣରୁ ମୋତେ ସ୍ତବ କରୁଅଛ? ମୁଁ ତୁମର କି ଅଭିଳଷିତ କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ପନ୍ନ କରିବି, ତାହା ସମସ୍ତ ପ୍ରକାଶ କର। ପାର୍ବତୀ ଦେବୀ କହିଲେ, ହେ ବାଳକ, ତୁମକୁ ନିତାନ୍ତ ଶୋକାକୁଳ ଏବଂ ଅନ୍ୟମନସ୍କ ଦେଖୁଛି କାହିଁକି? ତୁମେ କାହିଁକି ସର୍ବଦା ବିସ୍ମିତ ଭାବରେ ଅବସ୍ଥାନ କରୁଅଛ? ତୁମେ ବାଳକ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଅତିଶୟ ଶାନ୍ତ ପ୍ରକୃତିର ବୋଲି ଅନୁମାନ କରୁଅଛି। ତୁମର ଗୁଣ ଦେଖି ମୁଁ ଜାଣୁଛି ତୁମେ ଗୁଣୀମାନଙ୍କର ଅଗ୍ରଗଣ୍ୟ। ପରଶୁରାମ ନିଜର ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କରି କହିଲେ, ହେ ଦୟାନିଧାନ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ଜଣେ ଦାସ୍ୟ। ବିଦ୍ୟା ରୂପକ ପଣ୍ୟ ବିନିମୟରେ ମୋତେ କ୍ରୟ କରନ୍ତୁ। ହେ ଦୀନବତ୍ସଳ, ଆପଣ ହିଁ ମୋର ପ୍ରଭୁ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ଶରଣାଗତ, ମୋତେ ଆପଣ ରକ୍ଷା କରନ୍ତୁ। ଆହେ ପ୍ରଭୁ ବିଦ୍ୟାଧନ ଦେଇ ମୋର ପ୍ରାଣ,
କିଣି ନିଅ ମୁଁ ତୁମର ଦାସ ଅଟେ ଜାଣ। ମୁଁ ଯେଭଳି ଭାବରେ ପରାଭବ ପାଇ ଯେଉଁଭଳି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରି ଆପଣଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସିଅଛି ତାହା ବର୍ଣ୍ଣନା କରୁଛି, ଶୁଣନ୍ତୁ। ମୃଗୟା କରିବା ପାଇଁ ସହସ୍ର ଅର୍ଜୁନ, ଦଳ ବଳ ଘେନି ଆସି ବୁଲୁଥିଲେ ବନ। 2 ଦିନ ଉପବାସ ରହିବାରୁ ସେହି ମହାକଷ୍ଟେ ବୃକ୍ଷ ମୂଳେ ପଡ଼ିଥିଲେ ଶୋଇ। ତାଙ୍କୁ ଦେଖି ପିତା ମୋର ପିତା ଯମଦଗ୍ନି ମୁନି ଆପଣାର ଆଶ୍ରମକୁ ବେଗେ ଗଲେ ଘେନି। କପିଳା ଗାଇକି କହି ନାନା ଦ୍ରବ୍ୟ ଆଣି ସତ୍କାର କଲେ ଯଥା ବିଧିରେ ସେ ପୁଣି। ସେ ଗାଇକି ଦେଖି ରାଜା ଲୋଭେ ହୋଇ ମତ ଶକ୍ତି ଘେନି ମୋ ପିତାଙ୍କୁ କଲେ ରଣେ ହତ। ପିତାଙ୍କର ଚିତାନଳେ ଜନନୀ ମୋ ହର, ପରବେଶ ହୋଇ ଯିବ ତେଜିଲେ ସତ୍ୱର। ଶେଷ କାଶୁ ଏବେ ମୁହିଁ ଅରକ୍ଷ ହୋଇଲି, ତୁମ ପାଦ ତଳେ ଆସି ଶରଣ ପଶିଲି। ଶୋକରେ ଅଧୀର ହୋଇ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ଯେ ମନ୍ତ କରିଅଛି ତାହା ଏବେ ଶୁଣ ଦେଇ ଚିତ୍ତ। ମହିମଣ୍ଡଳରେ ବୁଲି 21 ଥର, ନିକ୍ଷତ୍ର କରିବି ହସ୍ତେ ଧରି ଧନୁସର। ପିତାଙ୍କୁ ମାରିଛି ଯେଉଁ କାର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟ ମୂଢ଼, ଛେଦିବି ପରଶୁ ଘେନି ତାର ମେରୁ ହାଡ଼। ଏ ରୂପେ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ଯାହା କରିଛି ଗୋସାଇଁ, ପୂର୍ଣ୍ଣ କର ତାହା ଏବେ ମନେ ଦୟା ବହି। ପରଶୁଧରଙ୍କର ବାକ୍ୟ ଶ୍ରବଣ କଲା ପରେ ପାର୍ବତୀ ତାଙ୍କୁ ଭର୍ତ୍ସନା କରି କହିଲେ, ପରଶୁରାମଙ୍କ ପ୍ରତି ପାର୍ବତୀଙ୍କ ନିଷେଧ ବାକ୍ୟ। ପରଶୁରାମଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଶ୍ରବଣ କରି ମହାଦେବ ପାର୍ବତୀଙ୍କ ପ୍ରତି ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରି ମୌନାବଲମ୍ବନ କରିବାରୁ ପାର୍ବତୀ ଦେବୀ କହିଲେ, ଆହେ ବିପ୍ରକୁଳ ଜାତ ତପସ୍ୱୀ ବାଳକ, ତୁମେ କ୍ରୋଧରେ ଜର୍ଜରିତ ହୋଇ ହତଜ୍ଞାନ ହୋଇପଡ଼ି ଏହି ଧରାପୃଷ୍ଠରୁ କ୍ଷତ୍ରିୟ ବଂଶ ନିଧନ କରିବାକୁ ପ୍ରତିଜ୍ଞାବଦ୍ଧ ହୋଇଅଛ। ତୁମେ ଜଣେ ତପସ୍ୱୀ, ତୁମେ ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ରହୀନ ହୋଇ କାର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ପରି ପରାକ୍ରମଶାଳୀ ରାଜାଙ୍କ ବିନାଶରେ ଉଦ୍ୟତ ହେବା ଦେଖି ମୁଁ ମନେ କରୁଛି ତୁମର ସାହସ ଅସୀମ। କାର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟ ଅତି ଅନାୟାସରେ ରାବଣ ପରି ରାଜାଙ୍କୁ ପରାଜିତ କରିଛନ୍ତି। ଗୁରୁ ଦତ୍ତାତ୍ରେୟ ମୁନିଙ୍କ ନିକଟରୁ ସେ ଶ୍ରୀହରିଙ୍କ କବଚ, ବର୍ମ ଓ ଅବ୍ୟର୍ଥ ଶକ୍ତି ଲାଭ କରିଛନ୍ତି। ସେ ଦିବାରାତ୍ରି ହରିଙ୍କ ମନ୍ତ୍ର ଜପ, ହରିଙ୍କ ସ୍ତବ ଓ ହରି ଧ୍ୟାନରେ ମଗ୍ନ। ଏ ଜଗତରେ ଏପରି କୌଣସି ବୀର ନାହାନ୍ତି ଯେ କି ତାଙ୍କ ସମକକ୍ଷ ହୋଇପାରିବ। ହେ ବାଳକ, ତୁମେ ଏଠାରୁ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କର। ମହାଦେବ ତୁମର ଏପରି କାର୍ଯ୍ୟରେ କିଛି ମାତ୍ର ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ସମସ୍ତ ଭୂପତିମାନେ ମୋର କିଙ୍କର, ମୋ ବର୍ତ୍ତମାନରେ ସେମାନଙ୍କର କିଛି ଭୟ ନାହିଁ। ରେ ମୂର୍ଖ ବିପ୍ର ବାଳକ, ମୋ କିଙ୍କର ମାନଙ୍କୁ ନିହତ କରିବା ନିମିତ୍ତ ମହାଦେବଙ୍କର ସାହାଯ୍ୟ ଭିକ୍ଷା କରୁଅଛୁ। ଏହା ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରିବ ନାହିଁ, ତେଣୁ ଏପରି କାର୍ଯ୍ୟରୁ ନିବୃତ୍ତ ହୁଅ। ଆରେ ବିପ୍ର ଗୃହଂ ଗଚ୍ଛ କିଂ କରିଷ୍ୟତି ଶଙ୍କରଃ, ଅନ୍ୟେ ଭୂପାଶ୍ଚ ମଦ୍ଭୃତ୍ୟା କା ଭିସ୍ତେ ସଂମୟୀ ସ୍ଥିତେ। ଏ ରୂପେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଠାରୁ ପୁଣି ତ୍ରିନୟନ, ଦୁର୍ଗା ଦେବୀଙ୍କ ମୁଖକୁ ଚାହିଁଲେ ବହନ। ସେ ଅନ୍ତେ ତଳକୁ ମୁଖ କରିଣ ବସିଲେ, କି କରିବେ ଆଉ ସ୍ଥିର କରି ନ ପାରିଲେ। ପାର୍ବତୀ ବୋଇଲେ, ଆହେ ଯମଦଗ୍ନି ସୁତ, ଭାବିଛ କାର୍ତ୍ତବୀର୍ଯ୍ୟକୁ କରିବାକୁ ହତ। ଦୁସ୍ତର ସାହସ ଏହା ଅଟଇ ତୁମ୍ଭର, ସହଜରେ ଦ୍ୱିଜ ତୁମେ ଶସ୍ତ୍ର ଶୂନ୍ୟ କର। ଦିବ୍ୟ କବଚ ତାହାଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି
ଦତ୍ତ ଆବର ଶକ୍ତିଏ ଜହିଁ ମଲେ ତୁମ ତାତ। ଶ୍ରୀହରିଙ୍କ ଭକ୍ତ ସେହି ଅଟଇରା ଜନ ଦିବାନିଶି ତାଙ୍କୁ ବସି କରୁଅଛି ଧ୍ୟାନ। ତାହାଙ୍କୁ ମାରିବା ପାଇଁ ନାହିଁ କାଶ କତି ତୁଚ୍ଛା କିମ୍ବା ବୁଲୁଅଛ ଭ୍ରମେ ଦେଇ ମତି। ଏଥିପାଇଁ ଅବା କିସ ମ କରିବେ ଶଙ୍କର ଘରକୁ ବାହୁଡ଼ି ଯାଅ ମନ କରି ସ୍ଥିର। ପରଶୁରାମ ପାର୍ବତୀଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଶ୍ରବଣ କରି ଶକ୍ତି ଲାଭ ନିମିତ୍ତ ଅତି ଉଚ୍ଚ ସ୍ୱରରେ କ୍ରନ୍ଦନ କରିବାକୁ ଲାଗିଲେ ଏବଂ ତତ୍କ୍ଷଣାତ୍ ଦେବଦେବୀଙ୍କ ସମୀପରେ ଜୀବନ ବିସର୍ଜନ ଦେବାକୁ ଉଦ୍ୟତ ହେଲେ। ପରଶୁରାମଙ୍କର ଶକ୍ତି ଲାଭ ନିମିତ୍ତ ଆଗ୍ରହ ଏବଂ ବ୍ୟାକୁଳତା ଦର୍ଶନ କରି ଶିବ କରୁଣାର୍ଦ୍ଧ ହୋଇ ପଡ଼ିଲେ ଏବଂ ପାର୍ବତୀଙ୍କୁ ପରଶୁରାମଙ୍କ ପ୍ରତି କୋପ ଶାନ୍ତ କରିବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଲେ। ସତୟୋ ବର୍ଚ୍ଚନଂ ଶ୍ରୁତ୍ୱା ରୁରୋଦଶ୍ଚୈଶ୍ଚ ଶୋକତଃ ସହସା ପୁରୁତସ୍ତେଷାଂ ପ୍ରାଣ୍ୟାସକ୍ତୁଂ ସମୁଦ୍ୟତଃ। ବିପ୍ରସ୍ୟ ରୋଦनं ଶ୍ରୁତ୍ୱା ଶଙ୍କରः କରୁଣାନିଧିଃ ପଶ୍ୟन् ଦୁର୍ଗାଞ୍ଚ କାଳୀଞ୍ଚ କୃତ୍ୱାତି ବିନୟଂ ବିଭୁଃ। ତୟୋରनुमतिं ପ୍ରାପ୍ୟ ସର୍ବେଷାଂ ଭକ୍ତବତ୍ସଳଃ ଯମଦଗ୍ନିସୁतं ସଦ୍ୟଃ ପ୍ରବକ୍ତୁଂ ଉପଚକ୍ରମେ। ଏ ରୂପେ ସେ ଦୁହିଁଙ୍କର ବଚନକୁ ଶୁଣି କାନ୍ଦିଲେ ଉଚ୍ଚରେ ରାମ ଦ୍ୱିଜକୁଳମଣି। ସେ ଅନ୍ତରେ ସେମାନଙ୍କ ଆଗେ ଉଭା ହୋଇ ଆରମ୍ଭ କଲେ ଜୀବନ ତେଜିବାର ପାଇଁ। ଏ ରୂପେ ଦ୍ୱିଜ ଶିଶୁର ଅବସ୍ଥାକୁ ଦେଖି ମନେ ମନେ ସଦାଶିବ ହୋଇ ମହା ଦୁଃଖୀ। ଦୁର୍ଗା କାଳୀ ଦୁହିଁଙ୍କର ମୁଖକୁ ଚାହିଁଲେ ବିନୟ ବଚନ ତାଙ୍କୁ କହି ପ୍ରବୋଧିଲେ। ସେ ଅନ୍ତରେ ଦୁହିଁଙ୍କର ଅନୁମତି ଘେନି ବୋଇଲେ ମୋ ଠାରୁ ଶୁଣ ଦ୍ୱିଜକୁଳମଣି। ତୁମ ଭକତିରେ ମୁହିଁ ହୋଇଲି ସନ୍ତୋଷ ପୂର୍ଣ୍ଣ କରିବି ତୁମର କାମନା ଅବଶ୍ୟ। ଅଦ୍ୟ ପ୍ରଭୃତି ହେ ବଶ୍ଚତ୍ୱଂ ମେ ପୁତ୍ର ସମೋ ମହାନ୍ ଦାସ୍ୟାମି ମନ୍ତ୍ର ଗୁହ୍ୟନ୍ତେ ତ୍ରିଷୁ ଲୋକେଷୁ ଦୁର୍ଲଭମ୍। ଶିବ କହିଲେ ଆଜି ଠାରୁ ତୁମେ ମୋର ପୁତ୍ରର ସମାନ ହୋଇଲ ବୋଲି ମନରେ ବୋଲୁଅଛି ଜାଣ। ଦୁର୍ଲଭ ଅଟଇ ଯେଉଁ ମନ୍ତ୍ର ଜଗତରେ ଦେବି ମୁଁ ତୁମକୁ ତାହା ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ଚିତ୍ତରେ। କିଭଳି ବ୍ୟାକୁଳତା ଥିଲେ ଗୁରୁଙ୍କୁ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ କରି ଶକ୍ତି ଲାଭ କରିବାକୁ ହୁଏ ପରଶୁରାମଙ୍କ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ପାଳନରେ ନିଷ୍ଠା ଦର୍ଶନ କରି ତାହା ସହଜରେ ବୁଝି ହେବ। ଶିବଙ୍କର ପରଶୁରାମଙ୍କୁ ପରୀକ୍ଷା। ଭାଇ ପଢିବେ ଆଗେ? ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ ସନ୍ତୋଷ ଆମେ ରଖିବା, ଟାଇମ ହେଇଗଲାଣି। କାନାଡା ଫେରେ ସେଟା କାଲିଠୁ ଫେରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆପଣ ପଢିଲେ, ମାନେ ମନ ତ ହଉନଥିଲା ବନ୍ଦ କରିବାକୁ, କିନ୍ତୁ ତମେ ସମୟ ହେଇଗଲାଣି ତେଣୁ ଆମେ ବାଧ୍ୟ ହେଲୁ ବନ୍ଦ କରିବାକୁ। ତେଣୁ ଫେରେ ଆଶା କରୁଛୁ ଆପଣ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଫେରେ ଏ ସେବାଟା ଗ୍ରହଣ କରିକି ଆଉ ଥରେ ଆମକୁ ପଢି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଉଦ୍ବୋଧନ କରାଇବେ। ଶେଷରେ ବଢିଆ ଲାଇନଟା ଆସିଲା, ମାନେ ତାର କ୍ରିମଟା ଯେ ବ୍ୟାକୁଳତା, ତାଙ୍କର ପରଶୁରାମଙ୍କର ବ୍ୟାକୁଳତା ହିସାବରେ ଗୁରୁଙ୍କୁ ସନ୍ତୋଷ ଲାଭ କରି ଗୁରୁଙ୍କର ସେ ପ୍ରିୟ ଭାଜନ ହେଇପାରିଥିଲେ। ତେଣୁ ଆମ ଠାକୁର ଆମେ ବି ସେୟା ଚାହିଁଛନ୍ତି ଠାକୁର ଆମଠୁ, ଆମେ କେମିତି ଆମର ଆକୁଳତା ବ୍ୟାକୁଳତା ହିସାବରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରି ତାଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ପୂରଣ କରିବା ଦିଗରେ ଆମେ ଅଗ୍ରସର କରିବା ହବା। ତେଣୁ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବଳ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି, ବଳ ଭାଇ ଆମ ସହିତ ଯୋଗାଯୋଗ କରିଛନ୍ତି, ଡେରି ଯୋଗାଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ବଳ ଭାଇ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି, ଆପଣ ଟିକେ ଦୀପଦ କହିକି ଆଜିର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟଟାକୁ ଆପଣ ଏଠି ସମାପ୍ତ ଟିକେ କରାନ୍ତୁ। ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର ନାହିଁ କିଛି? ପ୍ରଶ୍ନ ନାଇଁ, କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ନାହିଁ। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଭାଇ ମା ସବୁ ପଢିଲେ ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କର ମାନେ ବୁଝି ଯାଇଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ। ଆଉ ଆଲୋଚନା ବି ବହୁତ ଟିକେ ଯାହା ଟିକେ ଜୀବନୀରେ ଟିକେ ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା, ସେଇଟା ଟିକେ
ସେଟା ଲମ୍ବା ଆଲୋଚନା ହେଇଗଲା। ନାଇଁ ଖୁବ ସୁନ୍ଦର, ଯାଉ ଭାଇ ବି ଜ୍ଞାନ ବି ବହୁତ ଭଲ ସୁନ୍ଦର ଆଲୋଚନା ଥିଲା। ଆମେ କାଲି ନା ସଂଘ ପୂଜାରେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲୁ ଏଇ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ବିଷୟରେ। ଜ୍ଞାନ ବି ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝେଇଥିଲେ ସେ କଥା। ଆମେ ସବୁ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲୁ ଯେ ଠାକୁରଙ୍କର ଏଇ ଯୋଉ ଆମ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ଚାଲିଛି, ମାନେ ତାର ଉପାଦେୟତା ଟା କଣ, ମାନେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବାର ଉପାଦେୟତା ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲୁ। ଯେ ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀ ହେଲା ଏବଂ ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ହେଲା, ଏସବୁ ଗୁଡ଼ିକ ଆମ ଜୀବନରେ କେମିତି ପ୍ରେରଣାଦାୟକ ହୋଇ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବ। ଏଣୁ ଆମେ ମାନେ ଠାକୁର କିପରି ଭାବରେ ସାଧନା କରୁଥିଲେ, କିପରି ଭାବରେ କଷ୍ଟ କରି ଆମ ମାନଙ୍କୁ ପାଇଁ ଏସବୁ ରାସ୍ତା ଠିକ କରିଦେଇ ଯାଇଛନ୍ତି, ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ ଫଲୋ କରିବା କଥା। କିନ୍ତୁ ସଂଘ ସେବକରେ ଯାହା ଲେଖା ହେଇଛି, ଜଣେ ଆଦର୍ଶ ସେବକ ହିସାବରେ ଆମକୁ ଗୋଟି ଗୋଟି କଥା ମାନିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେଥିରୁ ପ୍ରେରଣା ନେବା, ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ହେଲା, ଜୀବନୀ ହେଲା, ଠାକୁରଙ୍କ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା, ଠାକୁର କ'ଣ ଥିଲେ, କେମିତି ସେ ତାଙ୍କ ମାନେ ତାଙ୍କ ଜୀବନ କେମିତି ଲକ୍ଷ୍ୟ ସବୁ ଥିଲା, ଆମମାନଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ପାଇଁ, ଜଗତ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ପାଇଁ ସେ କେମିତି ମାନେ ବେଢ଼ା ବାନ୍ଧିକି ଆସିଥିଲେ, ତାକୁ ଆମେ ସବୁ ଗ୍ରହଣ କରିବା, ପ୍ରେରଣା ହିସାବରେ ଜୀବନରେ ଗ୍ରହଣ କରିବା। କିନ୍ତୁ ସେଗୁଡ଼ିକ ଆମକୁ ତାଙ୍କ ଦର୍ଶିତ ପଥରେ ଚାଲିବା ପାଇଁକା ହେଲେ ସଂଘ ସେବକ ଆମକୁ ଫଲୋ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେଇ ସକାଶେ ଭାଇ ଯୋଉ ସଂଘ ସେବକ ଆମ ଲାଗି ତାର ଉପାଦେୟତା ବିଷୟରେ ବୁଝେଇଲେ, ଆମକୁ ଟିକିନିକି ଭାବରେ ସଂଘ ସେବକରେ ଯାହା ଅଛି ସେଗୁଡ଼ିକୁ ମାନିକି ଚଳିଲେ ଆମେ ଜଣେ ଆଦର୍ଶ ସେବକ ହେଇ ଠାକୁରଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ମୁତାବକ ଆମେ ଜଣେ ଜଣେ ଆଦର୍ଶ ସେବକ ଭାବରେ ଜଗତର ସେବା କରିପାରିବା। ଏତିକି ବିଶଦ ଭାବରେ ଆମେ ଖାଲି ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲୁ। ଆଜି ବି ସମୟ ହେଲାଣି ଭାଇ, ଆଗକୁ ଆହୁରି ଯାହା ସାରାଂଶ ଅଛି ପଢ଼ିବା, ଆଲୋଚନା କରିବା, ସେଥିରୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଉପକୃତ ହେବା। ଠାକୁରଙ୍କ କୃପା ରହୁ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କ ଉପରେ। ବୁଝି ସୁଝି ଠାକୁରଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆମକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼େଇ ନେବାର ଅଛି। ଜୟ ଗୁରୁ ଭାଇ। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣ ଗ୍ରୀନ୍ ପଏଣ୍ଟଟା କହିଦେଲେ। ତେଣୁ ଆଜିର ଟୋଟାଲ ଆମେ ଟେକ୍ ଆୱେ କ'ଣ ଆମେ ଆଜି ଗ୍ରହଣ କଲେ, ଯେ ଆକୁଳତା ବ୍ୟାକୁଳତା ହିଁ ତାଙ୍କୁ ଏକମାତ୍ର ପାଇବାର ବାଟ। ଠାକୁରଙ୍କୁ ପାଇବାର ଗୋଟେ ବାଟ ହେଲା ଆକୁଳତା ବ୍ୟାକୁଳତା। ତାଙ୍କୁ ଅନ୍ତର ଉପଲବ୍ଧ କରି ତାଙ୍କର ସେବା କରିବା ହିଁ ଆମର ପ୍ରକୃତ ସାଧନା। ଜୟଗୁରୁ। ତେଣୁ ଆମେ ଆଜିର ସାଧୁସଭା ଏଇଠି ସାରିବା। ଆସନ୍ତା କାଲି ଆମର ଜଣେ ଭାଇ ସଞ୍ଜିତ ସାହୁ ଭାଇ ଦେଇଛନ୍ତି ଗୋଟେ ପ୍ରସ୍ତାବ, ଭାଇ ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା ସମୟ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ହେଲେ ଭଲ ଲାଗିବ। ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାଇ, ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ ଆଉ ଟିକେ ସମୟ ବଢ଼େ, କାହିଁକିନା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଏମିତି ସବୁ 10ଟା 15 ହେଇଯାଉଛି। ତେଣୁ ହଠାତ୍ ତ ବଢ଼େଇ ହେବନି, ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ ତାକୁ ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା ସମୟ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା କରିବା ପାଇଁ। ଟିକେ ଆଲୋଚନା ମାନେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଧିକା ରହିଲାକୁ ଟିକେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ କମି ଯାଉଛି। ତେଣୁ ଆମେ ଆଉ ଟିକେ ବଢ଼େଇବା, ଆଉ ତାକୁ ନାହିଁ ସାଙ୍ଗେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରି ତାକୁ କ'ଣ କେମିତି କରିବା, ତାକୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ। ତେଣୁ ଫେର ଆସନ୍ତା କାଲି ଆମେ 9ଟାରେ ଫେର ସମସ୍ତେ ଯୋଗଦାନ କରିକି ଏଇ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସଭାକୁ ଆଗେଇ ନେବା। ତେଣୁ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୟଗୁରୁ ପ୍ରଣାମ ସହିତ ଜୟଗୁରୁ କୀର୍ତ୍ତନ ସହିତ ଆଜିର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସଭା ଏଠି ସମ୍ପନ୍ନ କରିବାକୁ ଯାଉଛୁ। ଜୟ ଗୁରୁ, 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 ଜୟ ଗୁରୁ।